Ribh seo cát san áit. Tar éis taistil timpeall na Helvéise agus iireachta dhéanamh marachtáil bhúséad €50 an lé le a chealaach dilimar airport na Gnéomha. As sin fuair bus go dtí an chathair Annecy sa Fhrainc. Chrisimir go déanaach san ihe agus danamar ag an premier in díreach taobh muid an chathair. An ládar gcionn fuair an bus go láir na cathairach chun fánaíocht a dhéanamh. Téigh agus fáilte ribh Annecy. Táimid sa Fhrainc agus táimid an seo le 3 lá, táimid ag fanacht an seo in Annecy feadh lá amháin agus an sin bemid ag dul chuig Grenoble le haigh 2 lá ina dhiaidh sin. Chrisimir a réir ach bhí sé déanaach nach raibh ag taifeada in éachar agus inis tá sé ag stelle báistí for réir ach tá an chathair fós go híbing so tarlam agus féic Annecy dom. Tá sí an rá leis na lom. Jesus. Well, Aoife, cad a cean óig tú inis? Look. Cannig mé Fáine. Fáine. Cannig mé fán mór mo flúcha. Ceapan bhfuil sé groundbar mar deann sé íosa ach tá butterflies. Féileán. Oh yeah. Those yolks. Tá sé ag stelle báistí in nuamh in Annecy agus is mór an trua tuis go bhfuil marga cótradiisiúnta agus íbing siúil an seo féic an réimse bia atá le fáil an seo. Códeas agus tá na ferganmh go híbing comá so sin mór an trua go bhfuil sé churbáistí ach fós tá sé anna tradiisiúnta. Déirthing I ri an Téigh go bhfuil an áit seo clódatha, tá anna chuid bád an seo agus go bhfuil anna chuid daoine ag snámh agus mar sin de ach lách cosúla in nuamh I mína Samhna ní léadaí an timpeall na háide ach fós tá na sléite sais mistéireach is málam iad go fóil cé go bhfuil sé churbáistí. Tá na hiisce go hálan cós. Tá, like an bhecinn tú an sin, tá sé 6 glas ní rud éigin nach chuil. Tá sé go háling, so tá sé fós agus tá sé suúbhnach. Ní é eile an seo. Go cute! Liom! Oh lads. Dá an isce dó, wow. Ní raibh ag súla seo.
An sé go fáin, an glas ar fáin. An a glas. Sé te. Ná déine. Oh my god, tá sé te. A bhfuil sé go dí. Tá sé níos he mór mulábhí. Níl sé. Tá sé go Oh mia. Tá sé te. Fiú sé grá gur íhinglum léime seach mar tá gafala isca agus snáb mar óldíomh má raibh siomh ag fécant ar ba cadéil agus dúirt mé ceapan go bhfuil sé te, just ní lis gom, just ceapan agus tá sé te. Mu go bocht tá cóbróta. Níl sé seo caireach den bróta agus bheith agsúil sa bháisteach ar feadh uaireanta. Oh well, sin an saoil nach bhfuil fe. Tá chathair seo go híomhing cótradisiúnta tá na ferganmh go díreach cad a ceapam nuair smaoiníam faoin Fhrainc. So thosaigh an áit seo mar chathair leis na rómhánaigh sa céad ís éadí agus an sin tháinig sé chun solas mar chathair sa céad híos Téigh agus tá sé mar chathair mór ó híine le ach bhí sé anna bhór agus bhí anna chuid ar siúil an seo séú híos Téigh agus a fiú híos Téigh comá agus is féidir leat a eicáil cén fá leis an lochtíreach an aice leis agus na sléise áit anna dhéas ar fad. Táimid an seo inis soltavíle I lór na cathrach agus seo an áit ina tógtar anna chuid Greengraf agus tá sé éasca chuna feicáil cén fá tuis go bhfuil sé códathúil comá ní rah ag súla sin agus an ferganmh sin sa lór agus dáisca agus gachróid an aglas sin ó mé cófraincaise. Well Carlíní cad a ceapamíd. Éon áit. An bhfuil siad oscailta? Níl is a going. Trúvé a going é. Tá sé fáise a going. Tá sé fáise a going. Táimid tar éis creicnú galeit áling áil sa bhíolann seo ar an abhainn agus tá sé fós ag salabáistí ach bhí sin go híomhing. Bhí sé fíorheas chun a bheith ag ithe istigh a rís gan a bheith rómhórtha faoin na praosanna cosú leis in an elvéis bhí sé cócáach ach an seo tá sé cuiite cosú leis an baile déir an ghfuil sé beagání níos sira ná an baile so sin fearrta bhí lón íomhing a going agus an is táimid ag lurg café. Tuis go raibh an bháisteach cólanúnach agus cótraim sin agus go raibh go leor den cathair feicithe going hena féin, cathair mar formhór na tróna I bhealach I gcafé íomhing. Tar éis fila ar an óstán chun ormagáiste a fháil stop an bháisteach faoi dheara, agus fuair mar spléacha ar na halpa Fhraincacha íomhing.
thugam mar bus tránóna go Grenoble, chun le núnt lenar nachtra. Cíigh mé sa céadát eile sibh.